Hola, ¿cómo has estado? Felicidades por los trabajos que has mandado. Lo estás haciendo muy bien. En esta actividad vamos a identificar los siguientes sonidos de la naturaleza. Como evidencia, me tendrás que mandar un dibujo con algún sonido que hayas identificado en el video. Recuerda que me lo tendrás que mandar al correo con ayuda de tus papás. Saludos. Hasta pronto.